Dueli Magigo, Dueli Magigo, jadi 100. Persija jago, Persija jago, lawannya putus. Lu kira layangan putus? Dueli Magigo, Dueli Magigo, jadi 100. Persija jago, Persija jago, yang lain putus. Hore, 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 Persija emang gile. Mania, hidup Persija, hidup Mania, hidup Persija, hidup Persija, Jack Mania. Persija, Jack Mania. Mau kemana lo? Emang lo nggak tahu ulang tahun Jack Mania Tengah Bang? Kagak tahu gua. Ya, masa lo nggak tahu? Ikut dong. Gue udah rapi, gue jalan duluan dah. Yaudah lu duluan deh, gue nyusul ntar. Yaudah, hidup Persija, Jack Mania, hidup Persija. Oi, Bek, ngomong-ngomong mau kemana nih ya? Enakan sih kita jalan-jalan. Kemana tuh? Ke Ancol kek. Kemana kek? Ke bulan kek. Wah, kalau ke bulan naik apaan? Ye, kita naik Halo. pesawat ulang alik. Pesawat astronot. Oh iya. Oh, yang enak gini aja. Lo mau gak kalau kita ke Binaria? Hah? Binaria? Tahu gak lo Binaria di mana? Itu sih tahu jeblok. Apa? Orang gila, masa Binaria? Lah, Wih, tumben lo akur, kimping dempet. Ya kenapa-apa, lo tumben jalan dari sono kemarin tumben ngapain? Jack Tanah Abang ulang tahun. Ah, yang Bang Jack Tanah Abang. Ah, yang Ye. bener lo. Serius bang, Jangan lo seras terus, seras terus, seras terus. nggak percaya. Sono duluan deh jalan, ntar gua kesana. Yaudah. Enak tuh, Dai. Hah? Bang Jack Tanah Abang. Ulang tahun. Boleh juga tuh, bos. Bos gede. Lu tahu gak? Bang Jack Tanah Abang. Iya, makanannya Hah? nasi kebuli, Oh, apaan lagi tuh? nasi uduk, Waduh, semur jengkol tuh yang nomor Ajib. 1. Nah, tuh baru ajib, tuh baru bos. iya. Hah? Ayo kita ke sana yuk. Cuma kita mesti pakai pakaian yang rapi, pakai batik. Ya, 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 ya. Aneh nggak ada batiknya. Gua pakai apa kek? Ada aneh jas Betawi ya. Aneh Boleh. pakai. Gua pakai batik deh. Ya udah, sekarang Ayo, kita berangkat. berangkat. Ya. Bismillah. Ya. Duh, pada kemana udah siang begini belum pada dateng. Aji nggak tahu bang. Bos Haji kemana Bos Haji? Nggak tahu. Gak tahu lu taunya apa sih lu? Abang. Yeay! Buru kehabisan makanan gua nih, udah lapar begini. Ganteng banget bang. Ya ganteng dari dulu, lu baru tahu lu. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Waduh, lu berduaan aja nih. Iyalah, umur 3. Ya elah, yang lain pada kemana? Lalu bang. Ntar lu, gua ambil waktu lu, gua capek dari tadi jalan mulu. Gimana nih anak kebun pala apa gimana? Pada begadang kali malam belum eh. Udah jam berapa nih? Jadi gak kita ke sono? Jadi lu masuk kagak jadi, rugi kok kagak jadi, gua udah lapar dari tadi nungguin. Bikin capek begini nih kalau beginian nih. Tunggu bang, tunggu. Apa Tunggu lagi? ayah kita bang, Aji. Ya elah yang kita Aji di lu. sono. Iya ayang Aji. Aji lu tungguin. Tuh mah risol goreng. Ngapain lu Di tungguin? sono banyak yang cakep dari dia, lu ngapain nungguin si Aji? Ya elah. Jack ganteng. Angelnya banyak gak bang? Ya, lu masih doyan cewek? Doyan bang. Ya, bukan cowok lo doyannya. Tahu. Ya elah. Pokoknya model-model kayak lu mah banyak dah, lu cari sono ngambreng pokoknya. Lu Ya, cari tapi- aja deh. Gua takut deket malu lama nih. Ya abang jangan bang. Sini, Ya Bang. elah. Ih, serem banget gua kabur nih. Ya udah sekarang Udah bang, bang aja deh bang. Ya Allah Akbar, Bang. Nah, Sekarang makanya gini aja deh. apa itu? Ini udah jam berapa nih? Yang lain pada kemana? Udah kita tinggal aja keburu kehabisan, gua udah lapar banget. Bang jangan bang, tunggu bang Haji. Jangan sampai kebun pala gue blacklist nih. Ya. Banyak di sono udah orang yang cakep lagi. Ngapain lo nyariin itu orang? Ayo bang. Iya, iya. Ya udah ya. Ayo dah. Panas ya? Iya, Oh iya, semalam yang latihan rame. sepi bang. Terus, lo gimana latihannya? Lupa bang. Yang mana? Yang pembukaan bang, baru. Pembukaan yang awal. Iya. Ji, belum rapi. Tadi dulu, gue lagi nungguin baju gue belum kering. Ya elah. Baju lu mana? Belum kering. Nih lu pakai ini aja nih. Emang nggak apa-apa? Nggak apa-apa. Petan deh. Nah, makanan habis deh. Ya, pikiran lu makanan doang. Kayak Isam lu. Ngomongin Isam mulu. Emang mau kemana sih, Bang? Gue mau ke ulang tahun The Jack. Ikut dong, Bang. Mau ngapain lu ikut-ikut? Masih kecil. Ayo cepetan deh. Ini acara anak gede. Oh. Udah, lu di sini aja, lu latihan lagi tuh. Kan lu lupa. Iya. Bentar ya. Iya. Ntar abang pulang. Iya. Ayo cepetan. Yuk. Bang. Assalamualaikum. Salam. Indonesia, The Jack bergaya. Hore, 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 hore. Persija pasti juara. Jadi juara Liga Indonesia untuk Jakarta. Kalau ibu kota mama memang harus cantik. Semua yang keto, semua lampu pada bersih. Lo inget gak sama Bendot? Bendot. Kenapa? Sayang nih, ada pertandingan, kita nggak boleh nobar, nggak boleh ke stadion, aduh. Makanya nih, kirain ada bola, nggak boleh ke stadion. Ya. Covid. Parah ya. Dah ya dari bumi Indonesia. Iya nih, jadi kita nggak ada hiburan rakyat nih bola. Mau ke stadion, Nggak nggak boleh sama Korwil. Ya kan? Makanya. Mau nobar, nggak boleh lagi. Nggak boleh lagi sama Ya udah dah, kita di rumah aja dah. Kesehatan dah. Ikutin aja Iya dah dah. apa kata pemerintah. Ngomong-ngomong, maskernya Oh, lu protokol iya. kesehatan nggak dipakai. Tadi ini, Aduh. lupa, Tangkep lupa. Banpol lu, banpol. Ya. Ya. Ya, jalan. Wah, hari ini gue mau jalan siapa ya? Siapa nih yang gue mau isengin nih? Belum ada yang lewat. Ben, Bang Wan iseng tuh. Iseng. Wan Iseng, Bang, mana Bang? ngapain lo? Biasa Bang, lagi ada yang ditungguin aja kegiatan-kegiatan nih Bang. Iya. Sekarang begini, lo ikut gua Kemana Bang? ulang tahun. Ulang tahun Bang? Iya. Oh, Bang iya. Jack Tenabang. Masa lo Bang nggak Jack. tahu? Tahu aneh. Iya, Bos, boleh Bang, iya. bos. Iya, tahu, boleh deh. Kapan nih, kapan? Sekarang. Ente berdua kayak ondel-ondel dari Kemayoran. Ah, Iya, lo ayo. baru tahu. Jam Ayo, berapa? lo mau ikut-ikut dah. Ayo, Bang, ya, ayo, Bang. Betulan nih gue lapar. Iya, emang udah dulu lapar. Aduh, burung gue nggak laku-laku lagi, Min. Ngapain dong? Lu ngapain, Min? Ini lagi ngeliatin burung mau bertelur. Burung lu tunggu. Min, lo daripada nggak ada kerjaan, Min, nungguin burung, gimana burung tuh mau bertelur ditungguin? Tahu nih, Min. Lo daripada nunggu burung setiap hari dimandiin, dia apa-apain gitu, bukan lo ikut gue. Kemana Kumpul. Ulang tahun Jack Tanah Abang tuh, Jam berapa yang mulai? jam 7. Oh iya, lupa gue. Iya, sampai lupa kita. Sekarang ya? Sekarang. Daripada nungguin burung lo kagak jelas juga, mendingan ikut gue yuk. Yuk kita kumpul. Go to Wali Magico. Apa? Jadi 100. Buset, gua kira bego. Persija jago, Persija jago. Lawan kering nih. putus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, pada mau kemana rapi nih, pada? Nah, lu pada ngapain nih? Nih, melur nih, Bang Hasan nih. Mau ikut nggak lo? Nyopet. Hah? Nyopet. Nyopet. Bener nyopet. Kan, tawuran. Yah, ini lagi pada sale. Habis apa? Bang? Bengong lo pada. Bang Jack ulang tahun. Bang Nah, Jack. Bang. Bang Jack kenapa, Bang? Iya. Bang kita Tanabang. Wah, San. Boleh tuh. Lo ganti baju deh. Waduh, makanan sih soal makanan nasi kebuli coy. Banyak, Bang. Ya udah deh. Iya. Ayo buru dah Kalau gitu cepetan. aneh Bang Firman mau ganti baju dulu. Iya, gua nggak enak begini lo pada rapi. Oh iya. Gua tunggu di Yang depan rapi, ya. yang rapi. Iya, rapi bener Bang iya. Iya. Hah? Yaudah. Sip. Udah tuh. Bang ya, Assalamualaikum. Ya udah. Bang Jack, yuk. Ya udah, cabut deh. Ganti baju deh. Ini anak kemana sih? Ditelepon nggak diangkat. Halo. Halo. Di mana? Nih gue udah di depan gang, sebentar lagi ya. Ya udah cepetan apa dah? Ini gue di depan rumah. Iya. Ya udah. Oke. Nah ini dia, habis dari mana? Tadi gue kekunci di kamar mandi, sorry ya. Iya nggak apa-apa, nah anak udah pada nungguin. Oh iya. Yaudah yuk pakai masker. Ganteng gue. Duelin Udah siap belum? Udah, jalan. Apa? Jadi 100. Buset, gua kira bego. Persija jago, Persija jago. Lawannya putus. Wah, pada mau kemana lo? Hei, apain lo di situ? Dobol nih gue, tanggung. Dobol di situ. Rame-rame ada apa nih? Mau ikut kah lo? Ulang tahun Bang Jack Tenabang. Yeah. Mau tuh. Mau ikut. Buruan deh. Iya, gue cepak lo ya. Bentar. Lo tungguin. Iya. Lo tungguin. Persija jago, Persija jago. Yang lain putus. Hore, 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 hore. Persija emang gile. Mana nih bocah nih pada suwe kali ini orang. Tunggu jam 5, sampai sekarang belum pernah datang. Bendera udah rapi, balon udah rapi. Apa lagi nih, masih belum pada datang juga. Kampret pada. Ah. Hei, pada kemana, hei? Jadi bego gue sendiri di sini nih. Assalamualaikum, Wil. Waalaikumsalam, Wil. Waalaikumsalam. Ah, kampret lu pada datang lu. Wil, sorry gue telat, Wil. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, ente pada kemana aja nih? Aduh, Marni genit banget dah. Ih. Gimana nih keadaannya? Gimana keadaannya gimana? Nih gue udah bendera udah pasang, balon udah gue tiupin. Lu ngapain datang jam berapa? Malum Wil, anak Tanah Abang nggak pasti telat lah, udah biasa deh. Jangan dibiasain ngaret dong. Iya sih emang. Sekarang gini aja nih, ini acara udah mau mulai. Terusnya apaan lagi yang perlu gue bantu? Sekarang anak-anaknya mana lagi? Tadi udah gue kasih tahu, udah pada madep ke sini. Lu umumin nggak di musola? Udah gue umumin di musola, di masjid, semuanya gue umumin. Udah, ya berantem. Ih, bukannya gitu Marni. Kita nih nungguin dari tadi. Nih, bendera, balon, udah kepasang. Nanti pada dateng. Pada kampret tapi lu jadi orang. Udah, pada... Bang, udah bang, sabar. Wil, aus Wil, lapar udah. Ya udah, pada duduk deh, tungguin yang lain deh sekalian. Duduk, Bang. Ya elah Marni. Udah jangan lebay deh, ah duduk. Duduk Bang, ayo. Duduk. Ayo duduk ah. Tungguin yang lain nih. Duduk aja sini. Iya, nunggu yang lain dulu deh. Pada kemana sih nih? Udah ketalian aja nih gini nih. Aduh. Jam berapa sih emang? Ya kita kan tag jam berapa? Kan udah dibilang tadi. Emang nih juga si kampret juga pada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jack. Tenang. Wil, sehat Wil. Sehat. Sehat Wil. Alhamdulillah sehat. Sorry Wil. Sorry dah. Hujan, hujanan. Aduh, gua pojok-pojok lagi sama Marni. Lagi lu ngapain sih pada mepet-mepet gitu mendingan? Sono mencar kayak duduk. Masih banyak ini. Wil, aduh Wil. Kacau dah. Marni ganjen amat ya. Lu tadi jam berapa? Perjanjian jam berapa kita di sini? Ya lupa, kita tadi ngobrol dulu di jalan. Ini acara nih udah mau mulai. Ini gua udah pasang sendirian. Ini habis gua omelin, lu mau gua omelin juga. Kapan? Masa kita orang juga ya gak? Iya, waktu pada kemana? Emang supnya pada gak ada? Nggak tahu dah, lu juga sama. Ini telat, lu telat, apa lagi? Tadi gue domelin, sekarang lu domelin, jadi bagi rata omelannya. Aduh. Gue enak bagi rata. Omelin bagi rata. Nggak ada makanannya nih. Nih, gua aja udah kayak ikan cupang dikasihnya temen begini doang nih, lu tau gak nih? Ini cuma air ketapang. Gua, lo tau uang kas Nabang banyak, dapatnya cuma air begini doang. Nggak gua kuir, bagus tuh torwil. Aduh, lu aja udah ngelanggar aturan gue, ini suruh pasang, aturan jam berapa? Ini balon tuh, bendera, banner. Ya, Gue pasang sendirian. Gua telat dikit doang lo ngomel. Temen kamu mana? Lagi balik kamar mandi, kan dia tadi kekunci. Kunci kamar mandi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jack. Tanah. Ya lagi nongol nih. Udah duduk aja, langsung duduk deh, daripada telat lo. Yang kamu sebelah aku dong. Waalaikumsalam. Nah, nih komsum tidak. Nah, ini yang ditunggu-tunggu. Waalaikumsalam, burung. Kelamaan lu. Orang udah pada ngantri des tadi, lu baru pada nongol. Aduh. Jalan macet, Bang. Burung nggak dikasih makan burung. Udah tadi barusan. Deh, kan sebagian nggak ada yang bisa nih. Kita mulai aja deh acaranya deh. Ya udah, lanjut aja, lanjut. Lanjut ya. Lanjut. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cek. Tenang. Ya nih, makasih temen-temen nih yang udah pada datang. Bentar lagi nih besok kita ada acara Piala Menpora nih. Gue sih mengimbau buat temen-temen semua nih, biar nggak ada nobar di wilayah. Dan kita juga jauh kok mau datang ke stadion di Malang sono. Nah kita yang lebih enak lagi, lebih safety lagi kita nonton di rumah aja. Kebetulan kan kita bentar lagi juga anip nih. Iya. Nah, konsepnya maunya seperti apa? Tuh loh. Nah acara udah mau dikit lagi nih kita nih acara. Ada masukan nggak? Mami, ini diem aja. Oh, Marni kasih masukan dong. Iya. Nggak ada masukan apa? Ada mau dimasuk-masukin ada nggak? Masukin. Mungkin dari abang Roy. Kalau gue sih yang penting simpel aja, yang penting nggak terlalu meriah, nggak terlalu ini, pokoknya simpel aja dah pokoknya deh. Ini buat anip kita nih. Buat anip-anip aja. Yang simpel-simpel aja lah kita mah. Iya, kita juga ada acara pandemi gini kan. Iya, makanya dari itu. Ada lagi nggak dari abang nih? Ya kalau kita ngikut aja, Will. Kalau semuanya setuju. Oh iya, setuju ya. Soalnya kan pandemi ini masalahnya nih kita. Jadi anip kita saling piajum aja deh biar virtual aja deh gitu deh. Oh iya nih, gue jadi selaku Korwil nih. Jadi gue mengimbau deh pada teman-teman deh, tetap mematuhi protokol kesehatan yang Siap. 3M itu loh. Siap. Ada apa sih? Apa aja sih? Yang 3M itu? Ada yang inget nggak? Cuci tangan. Wil. Terus? Pakai masker. Belakang lu bentar nih. Mana? Belakang. Kan gue lagi ngomong. Belakang lu bentar. Oh ya udah jangan lama ya. Iya, siap. Dia doang emang ribet satu tuh. Makanya dia. Makanya tanyain mau kemana, kita nggak tahu dia kemana. Tadi gua pengen bikin gantungan kunci tuh orang satu. Iya deh, iya makanya. Setiap kopdar ini mulu, ada aja. Ya biasanya kalau ada orang yang ke belakang, Marni mau ngikut. Iya. Tapi kalau dia yang ke belakang nggak ikut. Itu beneran Maimunah. Wah, rusuh nih. Ini kerjaan tuh. Ini paling kerjaan dia nih kencorang atau nih. Wah, basah lagi. Lu ngapain tadi di belakang, Bi? Biasa. Wah, ada yang layanan petasan lu ya. Apa tuh? Apaan? Lawannya putus. Dueli Magic, dueli Magic. Wah, rame juga nih. Tuh ke dalam ya. Makanannya ada gak nih, Bang? Pasti banyak, nasi kebuli, Wih, mana? nasi uduk, ada, masuk deh. Yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ada apa tuh? Tanya dulu, tanya dulu. Bener bukan nih, Bang? Acaranya. Tahu nih. Aduh, abang-abang jawara, asam garam, ada apa nih? Tuh dia, Bang, aneh diundang. Oh, ini bener nih, Bang. Apa nih? Apa betul nih? Acara Bang Jack kena, Bang. Ah, Hah? Salah kali. Salah. Bang Jawara dengernya. Emang tahu dari siapa nih Bang Jawara nih? Itu ada tuh. Itu tuh yang kayak rambut pirang begitu, kayak rambut Belanda. Oh, si Abi. Oh, iya tuh kali itu. Oh, ya, Abi. Coba. Nah, ini dia bener. Bener nih. Ah, tikus got. Ah, kecoa bunting. Apa bi sama abang-abang jawar ini asam garam? Jack Tanah Abang. Jack Tanah Abang. Iya. Jack Tanah Abang. Oh, Bang. Tadi katanya Bang Jack bodoh tos lo. Ah, lo. Aduh, gini kali. Abang Jawara mau Iya. Sebenarnya acara Jackmania Tanah Abang. Bukan Bang Jack. Salah nih, tikus got salah ngomong. Yaudah deh, gini aja deh, Abang Jawara dari Asem Garam nih. Iya. Sekalian deh mampir deh tempat aneh. Kebetulan siap deh. Lagi ngadain acara. Iya. Sekalian minta ucapan, minta doa dari abang-abang. Amin. Gitu. Biar barokah. Amin. Jackmania biar barokah, kenapa Bang? Ayo Bang. Mantap nih Bang. Mumpung udah datang Bang. Iya. Kan, umur jengkol nggak ada nih. Bang, Andri minta doanya nih Bang. Oh iya. Ulang tahun Jackmania Tanah Abang nih Bang. Siap. Sekalian Persija besok kan mau main nih di Piala Menpora, biar juara gitu. Oh iya dong. Iya, kita kan kita minta doanya dari Abang ya. Anak Jakarta pasti dukung Jackmania. Doain dulu deh. Yuk sama-sama. Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin lazan halu bil qat wa tanfariju bil qurab. Amin. Wa tuqda bil hawais wa tunabi raghaib wa usdul khawatim wa yustasqal ghamamu bi wazri karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin bi yadi kulli ma'lumillah. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tilyakil akhyar wa miftahil babil yasar sayyidina wa maulana Muhammad al-Mukhtar wa alil azhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Laqad ja'akum rasulun fi anfusikum azizun alaihi anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu huwa war rabbul arsyil azim. Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tilyakil akhyar wa miftahil babil yasar sayyidina wa maulana Muhammadil Mukhtar wa alil azhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. La ilaha illa anta subhana inni kuntu minaz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbikal izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabul, menang Jackmania insyaallah menang. Dengan izin Allah. Jack Tanah Abang. Asam garam. Oke. Do Persija Jackmania. Do Persija Jackmania. Do Persija Jackmania. Ya, orang-orang pada kemana nih? Gua dibohongin lagi nih. Ya, udah bubar. Jadi juara Liga Indonesia untuk Jakarta, untuk Jakarta, untuk Jakarta. Ngos-ngosan.